berači i jutarnje izmaglice. Ona se, onako majušna, lijepa, draga mi, skrila vješto u guste pramenove vjetra, zakupavši sve naše usnama, dodirima, neiskazano, neizgovoreno u oblake. I na početku dana, dok su još poletni berači rose završavali posao u cvijeću, a izmaglice nad rijekom s krikom galeba tonile u vode duboke, magično nestala u jutru koje nije ličilo na sebe.